Herkese merhaba, hayırlı işler. Ben Göçükçü Mustafa. Görmüş olduğunuz Toyota Corolla modeldeki aracımızın sağ ön çamurluğundaki hasarı boyasız göçük düzeltme tekniği ile onarımını yapacağız arkadaşlar. Ve bu sayede aracımız orijinalliğini ve değerini korumakta kalacak. Görmüş olduğunuz gibi onarımı sonlandırmış bulunmaktayız. Aracımızın boyasını hiç bozmadan eski haline geri getirdik. Bu tür hasarlar için bize ulaşmayı unutmayınız. Yerimiz Nazilli Otogar Batı Karşısı 1013 Sokak No 17. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.